The sky stretched wide and pale over the desert plains, a quiet sheet of faded blue that promised cold winds by nightfall. Caleb Ward rode ahead of his cattle herd, his hat pulled low to block the relentless sun. He had been traveling for weeks, moving the herd south before the first hard winter hit the high country. The plains were lonely, just grass, dust, and the murmur of distant wind. But Caleb preferred it that way. Out here, silence was honest. A man heard his own thoughts, whether he liked them or not. He guided his horse toward a dried riverbed, searching for a place to camp before night settled in. The land dipped suddenly, revealing cracked mud, brittle weeds, and sun-bleached stones, the remnants of what once had been water. Caleb dismounted, his boots crunching lightly on the parched ground. He knelt beside a patch of stubborn sagebrush, checking for moisture, any sign of a small spring left beneath the surface. That was when he heard it, a faint rustle, too soft to be a coyote, too quick to be just wind. His hand drifted toward the handle of his knife, not fast, not threatening, just prepared. Life on the plains taught you that anything hidden tended to mean trouble. "Who's there?" Caleb called, his voice steady. No answer came, only the whistle of wind. He stepped closer. The sagebrush shifted again, and this time Caleb saw a flash of black braid, dusty skin, and frightened eyes. A young Apache girl, no more than 16 or 17, crouched low to the ground. Her cheeks were scraped, her clothes torn and dirt-stained, as if she had been running for miles. She was clutching something at her waist beneath a folded blanket, protectively. But what struck Caleb most were her eyes, dark, fierce, and bright with fear, but also resolve. She looked at him as though she expected harm and was prepared to fight for her life. Caleb didn't move closer. He slowly lifted both hands, palms open, showing he meant no threat. "You hurt?" he asked quietly. Her lips pressed into a hard line. She didn't answer. She watched every movement, breathing sharp and shallow. Caleb's gaze flicked downward and saw why she wasn't rising. Her right ankle was swollen and bruised, twisted badly. She must have fallen. He exhaled a slow breath. Not pity, but understanding. The plains were no place to be stranded, especially alone. He reached into his saddlebag and took out a small leather water flask, then set it gently on the ground between them. Not too close to her hands, not too far. Then he stepped back. The girl's eyes flicked to the flask, then back to him, testing his intentions. After a long moment, she leaned forward and took it, drinking quickly, the desperation in each swallow betraying how long she had gone without water. Caleb allowed a few minutes to pass before he spoke again. "You can't walk like that. Night's coming. Coyotes, maybe wolves. Come on, let me help you up on my horse." Her response was immediate. She shook her head sharply, clutching the blanket at her waist tighter. She spoke then, softly, in accented English, just 2 words. "No touch." Caleb nodded. "All right, I won't." He whistled low to call his horse closer, then knelt again, this time not reaching toward her but toward her ankle. "Just let me wrap it. That's all." His tone stayed steady, patient. He had worked, with skittish cattle and colts his whole life. Panic was something you eased, not argued with. The girl hesitated long enough to make clear that her acceptance was a choice, not surrender. Finally, she gave the smallest nod. Caleb tore a strip from his own shirt, wrapping the ankle gently, careful not to tighten too much. She didn't cry out, though her jaw clenched with pain. Once finished, Caleb stepped back again, letting her come to her decision. After a long, slow moment, she shifted one arm forward, silently asking him to help her stand. He lifted her carefully, not touching anywhere but her forearm. She winced but didn't let go. He guided her toward the horse. When he lifted her up into the saddle, he felt how light she was. Too light, like someone who had gone hungry. As the sun began to fall, painting the desert in orange and gold, Caleb led the horse toward his distant camp, his herd grazing peacefully beyond. The girl remained silent, her face set like stone. But her eyes kept shifting to him when she thought he wasn't looking.
And Caleb knew two things with certainty. She was running from something, and whatever it wasn't done chasing her. Caleb's camp sat in a small hollow between two sandstone ridges, sheltered enough to block wind and invisible from miles away. He led the horse in slowly, careful to keep his movements steady. The girl remained silent in the saddle, hands tight. On the reins, though, she rode unsteadily from exhaustion. She had courage, that was clear, but her strength was stretched thin. He helped her dismount without touching more than her arm. The moment her feet hit the ground, her legs almost buckled. Caleb caught her elbow, lightly, like he was holding the wing of a bird that might break. She stiffened at his touch but didn't shrug him off. "Sit by the fire," he said, voice low. The flames burned small and steady, just enough warmth to keep the night cold from biting too deep. He guided her to a bedroll he laid out beside the heat, then stepped away, giving her space. Distance. It mattered, especially to someone who expected harm. She did not sit fully, only crouched near the flames, her body coiled like a trapped animal ready to spring. The blanket around her waist never loosened. Whatever she hid beneath it, she guarded with her life. Caleb didn't ask, not yet. Asking forced people to lie. He busied himself with the cattle first, checking their lines, making sure none had wandered. The prairie began to shift into twilight, the sky cooling into deep purples, stars emerging like scattered embers. The air turned sharp. When he returned to the fire, the girl's eyes were fixed on him. She wasn't afraid now. She was watching him, measuring him. He set a small tin pot above the flames, dropped in dried meat, water, and a pinch of salt. A simple stew. He didn't speak. Silence was easier. But the silence had weight, heavy, stretched between them. After a few minutes, the girl spoke, her voice rough, almost unused. "You, cattleman?" Caleb nodded. "Yes. I move herds for the ranchers near the Verde River. Long way south from here." She absorbed that quietly, her gaze never leaving him. "You name?" she asked. "Caleb Ward." He paused. "Yours?" A pause, almost too long, like the name meant something dangerous. "Naira," she said at last. The sound of it fit her, short, sharp, strong. Caleb ladled stew into a tin cup and set it on the ground beside her, not handing it to her directly, not pushing. She sniffed it first, cautious, then ate in small, fast bites. Hunger made her swallow hard, but pride made her pretend otherwise. "You've been without food a while," he said. She wiped her mouth with the back of her wrist. 4 days. Caleb felt his chest tighten, not with pity, but with a quiet, controlled anger at the idea of anyone forcing someone so young into this kind of desperation. He didn't show it. Men who survived the plains learned not to show their storms. When she finished, she inhaled slowly, like the warmth returning to her limbs surprised her. Her shoulders softened, barely noticeable, but enough. The fire popped softly. Coyotes called somewhere far in the dark. After a long silence, Naira's eyes dropped to her injured ankle. "You help." "Why?" Caleb considered his words. "Because you were alone," he said simply. "And hurt." Her brow tightened, as if the answer didn't make sense. "In my land, no one helps without asking," she whispered. "Help is ein Preis." Caleb's jaw clenched. Not at her, but at the world that taught her that. "I'm not asking for anything," he said. Her eyes flicked to him sharply, searching for the trap. But there was none. The air between them shifted, just slightly. She was still guarded, still holding something close, but the hard lines of fear had eased. Caleb added another stick to the fire and wrapped his coat around his shoulders. The night was turning colder. He could see her shiver even though she tried to hide it. Without a word, he slid his blanket closer to her. Not touching, just close enough for warmth. Her breath caught, not in fear, but in something quieter. Something that saw the gesture for what it was.
Trust offered, not demanded. She looked at him again. Really looked. You. Strange man, Caleb Ward, she murmured. He allowed himself the smallest smile. So I've been told. Naira curled nearer the warmth, her eyes growing heavy, though she fought sleep like a soldier resisting surrender. Before drifting, she spoke again, so soft it nearly disappeared into the crackle of the flames. Caleb, she whispered, if they find me, run. He turned his head toward her. Who? But Naira was already gone into sleep. Her secret, still, wrapped beneath that blanket, lay between them like an unspoken storm. And Caleb understood now. Whatever she was running from was coming. The fire burned low, its glow flickering across the sandstone walls of the hollow. The cattle settled in the distance, quiet hooves shifting in dust. The night around them was deep and wide, one of those desert nights where sound carried far and silence felt alive. Naira slept uneasily. At first, Caleb thought she was simply exhausted. Her breathing was shallow but steady, her body wrapped tightly in the blanket as though trying to make herself small. But then she twitched. Her fingers tightened. Her jaw clenched, a faint tremor passed through her, and her breath hitched like someone drowning in the dark. She whispered something in Apache. Soft, broken, almost childlike. Shiche. Please, hold him. Caleb didn't know the language, but he recognized the tone. A plea, fear wrapped in grief. The sound reached inside him and twisted something he thought long buried. He moved closer, not touching, just near enough that she might feel another presence. Humans, like horses, sometimes needed to sense someone close so they wouldn't fall too far into the dark. Her eyes snapped open. For a heartbeat, she didn't see him. She saw memory, something far away, something that hurt. But then her gaze focused, and she froze, breath sharp in her chest. Caleb spoke softly, voice steady as the slow burn of coals. You're all right. Just a dream. Naira swallowed hard. The firelight cast golden shadows over her face, marking the high line of her cheekbones, the curve of her mouth, the tension in her throat. Her eyes, dark and fierce by day, looked almost fragile now. I did not mean to. She shook her head as if ashamed of being seen vulnerable. Sleep makes the walls weak. Caleb didn't smile, but there was something warm in his gaze. Everyone has walls, he said. Night just reminds us what they're holding back. Naira's breath slowly steadied. She turned her face slightly away, and that was when Caleb heard it. A faint, muffled sound. Not from her. Not from the cattle. From beneath the blanket, pressed tightly against her waist, a soft, tiny whimper. Caleb did not react, not outwardly. But inside something clicked. The secret she had been guarding was not an object, not a weapon, not a token of her clan. It was someone. She saw the realization flicker in his eyes. Her whole body tensed, like a bowstring drawn to breaking. The silence between them sharpened, balanced on a razor's edge. Fight or flee lived in her posture, her breath, her stare. Caleb spoke slowly, carefully, like placing words on thin ice. I'm not going to take anything from you. Naira didn't look away. She held his gaze like a challenge, like a dare to betray her trust. Then, very slowly, her hand moved. She loosened the blanket just enough to reveal a tiny face, warm brown skin, round cheeks, dark lashes fluttering in sleep. A newborn, wrapped so closely to her body that he could feel her breath. A child no more than a few weeks old. Naira spoke, and this time her voice was not guarded, it was fierce. This is Tyen, she said. My son. The fire snapped quietly. Caleb didn't speak at first. Not because he was shocked, though he was, but because he understood what this meant. A young mother alone. A newborn in the desert, no food, no tribe, running. This was not survival. This was desperation shaped into courage. Caleb's voice came low, certain, steady. He's safe here. The words landed like something real, something solid. Naira breathed out, shaking. Barely noticeable, but real. She looked at Caleb as if she didn't understand him, as if kindness was a language she didn't speak. Why? She asked again. But this time the question was different. Not suspicious, not defensive, genuine. Caleb held her gaze. Because nobody should have to fight alone. The air between them changed.
Not soft, not romantic, electric, alive with something unspoken. Unclaimed, but undeniably real. Naira blinked slowly, her guard lowering, not all the way, just enough to show she had heard him. Enough to show that the walls had cracked. Just a little. They sat like that, close but not touching, the fire's glow wrapping around them like a shared secret. In the distance, somewhere along the horizon, the sound of a horse cried out, not one of Caleb's, not friendly. Naira's eyes snapped toward the dark. Peace of the night shattered. They were not alone out here, and the ones searching for her were getting closer. The cry of the distant horse scattered the quiet like a stone thrown into still water. Naira stiffened instantly, her entire body coiled tight. Tyan stirred against her chest, sensing his mother's fear even in sleep. Caleb rose slowly from the ground, not sudden enough to startle her, but with the controlled certainty of a man who had faced danger before. You know who that is, he said quietly. Naira didn't answer with words. She pulled Tyan protectively into her arms, her grip iron strong and her eyes turned toward the darkness beyond the ridge. Her gaze was sharp, almost predatory. Caleb followed her line of sight. At first there was nothing. Just night wind, sand shifting in the moonlight. Then, a shape. Then another. 3 riders, moving slow, not searching blindly, tracking. They followed the prints, Naira whispered. Her voice was gravel and fire. I tried to hide them, but they know my walk. They know my body's weight. Caleb's jaw clenched. He moved to his horse and loosened the strap securing his rifle. He didn't lift it yet, just prepared. He wasn't a man to start a war, but he was damn sure a man willing to finish one if forced. Stay low, he murmured. Naira did not stay low. She stood straight, defiant, a silhouette of a young woman holding her child like a shield of her own spirit. Caleb recognized that stance. It wasn't pride. It was a refusal to be taken alive. He stepped closer, not close enough to trap her, just within her awareness. Close enough to show she was not alone. Naira, he said softly, let me speak first. She shook her head. They do not speak. They claim. Caleb exhaled deeply through his nose. He understood these were not rescuers. These were takers. The riders descended the slope slowly, their horses silent as shadows moving with the discipline of trained hunters. Their faces were hard, painted for night travel. Their eyes fixed on Naira, not on Caleb. The lead warrior dismounted. He was older, maybe late 30s, broad-shouldered with sharp eyes and a cold, deliberate expression. His gaze slid to the child in her arms. He spoke in Apache, words fast and clipped, heavy with authority. Naira responded. Her voice cracked, not with fear, but with fury. Caleb didn't understand the words, but he understood the meaning. The warrior was demanding the child. Naira's answer was no. The warrior stepped forward. Caleb moved with him. One slow step, then another, placing himself between them, not aggressive, not challenging, just there, a wall. The warrior finally acknowledged him. His eyes narrowed, taking in Caleb's stance, his size, his calm. The warrior spoke again, this time in rough English. You, move. Caleb didn't. I'm not looking for trouble, he said, but she's under my care, and her child stays with her. A dangerous silence fell, the kind that usually ends in blood. The warrior's hand slid toward the hilt of his knife. Naira didn't look at Caleb this time. She didn't need to. She stepped forward and spoke in her own language, fiercely, rapidly, her voice rising with heat and passion. The words were not pleas. They were declarations. She wasn't begging to keep her child. She was claiming him. The warrior's expression fractured, just for a moment. Shock, insult, grief. Maybe all three. This wasn't just tribe law, this was family conflict. Caleb could feel the tension tightening, sharp as wire. The warrior said one more sentence, soft, final, cold. Naira's face went pale. Caleb didn't know the language, but he didn't need translation. The warrior had given his warning. If she stayed with the child, she was no longer of their people. Exile, a death of the spirit. Naira's breath trembled, just once, but her chin lifted. She whispered 3 words back. The warrior's jaw locked.
His gaze burned into her, then into Caleb, then he turned, mounted his horse, and rode back into the darkness. The other riders followed. No war. Not tonight. But the message was clear. They would not forget. They would return. The fire flickered. The desert exhaled. Naira lowered her head over Tyen, whispering something soft and sacred into his hair. Caleb watched her, silent, not offering comfort, because he knew. This pain was not his to touch. But he stayed beside her, close enough to be a shield, close enough to be chosen. And something in that quiet closeness felt more binding than any spoken promise. The fire was dying, the coals glowing like tired stars. The night had gone still again, but it was not the stillness of peace. It was the stillness of something watching. Naira did not sleep again. She sat upright, holding Tyen close to her chest, her eyes fixed on the ridge where the riders had disappeared. Her breathing was steady, but too steady, forest-controlled. The breath of someone refusing to break. Caleb crouched beside her, rolling up his blankets, checking the buckles on his saddlebags. "We need to move," he said quietly. Naira nodded. She did not argue. Not now. Not after what had just been taken from her. Her tribe. Her identity. Her place in the world. Caleb didn't comment on the grief in her eyes. He didn't try to offer comfort. He only handed her a strip of jerky and a spare blanket for Tyen. Her hands shook as she wrapped the child. Tiny tremors, barely visible, but he noticed. He pretended not to. They worked in silence, like two people who had known each other for years instead of hours. No questions, no wasted words, just movement. The moon was high when they set out, walking instead of riding to avoid leaving tracks. Caleb led the way, pushing through sagebrush and loose sand, choosing ground where hoofprints would blur in the wind. Naira followed, moving carefully, despite her injured ankle. She did not complain. Not once. But the terrain was harsh, and after some time she stumbled. Caleb was beside her before she hit the ground. "Stop," he said. "No," she answered, trying to stand again. "We must go far. They will track. You can't walk on that leg all night." She lifted her chin, stubborn fire flashing in her eyes. "I can." Caleb stared at her, really looked. This was not pride, this was terror. The terror of a mother who knew that slowing down could mean losing her child. He didn't argue further. Instead, he knelt and held out his arms, not reaching for her, not grabbing, just offering. "Let me carry both of you." Naira froze. To let another hold her child. To let someone bear her weight. It required trust deeper than words. The wind rustled through the brush. Finally she nodded. Once. Carefully, slowly, she stepped forward. Caleb lifted her into his arms, Tyen held securely between them. He carried her as if she were made of something breakable, not fragile, but precious. Naira stiffened at first, muscles locked. But after a few steps, something shifted. Her head rested lightly against his shoulder. Not comfort, just necessity. Her breath warmed the side of his neck. He could feel the fast, protective rhythm of her heartbeat, matched by the softer, slower one of the child against her chest. It was an intimacy born not from choice, but from survival. They traveled like that for nearly an hour before Caleb stopped at a cluster of red rock, formations, wind-carved hollows that could hide them until dawn. "We'll rest here," he whispered. Naira slid carefully from his arms, wincing as her feet touched the ground. Caleb offered his hand, not even thinking about it, but she placed her palm in his without hesitation. A small thing, but it meant everything. Inside the rock shelter, the air was warmer, protected from the wind. Caleb placed Tyen gently in Naira's arms again. The baby stirred, making a soft cooing sound that echoed off the stone. Naira smoothed a hand over her child's hair. And then, quietly, like a string snapping inside her, she sank to her knees. Her shoulders trembled. Not sobbing. Not breaking, but releasing, Caleb knelt beside her. Not touching. Just beside. After a long stretch of silence, Naira spoke. "My husband was the son of a chief," she said softly. "When he died, his family claimed Tyen belonged to them, but I—" She looked down at her child, her voice steadying with fierce love. "I would die before I give him to anyone else." Caleb listened, not with sympathy, not with pity, but with understanding. "You don't have to die,"
he said. Not while I'm here. Her eyes lifted to him, dark and wet with unshed tears but burning with something stronger. Trust, the first true spark of it. Outside, the desert wind shifted. A new day was coming. Danger was still close, but so was something else, a bond forming. Not spoken, not claimed, but real, and neither of them could ignore it now. La noche había pasado con lentitud, como si el propio desierto contuviera la respiración. El viento arrastraba arena y brisnas secas, dejando un murmullo inquieto entre las piedras. Naira caminaba delante en silencio, guiando a Caleb por un sendero estrecho que solo alguien nacido en esas tierras podría reconocer. El joven vaquero la seguía, con el caballo a cuestas, aun sintiendo el cansancio de la noche anterior que les había obligado a mantenerse despiertos, escuchando pasos y crujidos en la oscuridad. Naira no había pronunciado una palabra desde que confesó que el niño era su hermano, y que era el hijo del jefe Apache. Caleb respetaba su silencio, pero dentro de él ardían preguntas, no de curiosidad sino de preocupación. El mundo del que ella venía era distinto al suyo. Las reglas eran otras. Allí, la sangre y el honor no eran conceptos abstractos, eran leyes. Y si un jefe había perdido a su hijo, no había río lo suficientemente ancho que impidiera su búsqueda. Finalmente, el paisaje cambió. El sendero se abrió hacia un valle estrecho donde un río serpenteaba al fondo, cristalino y frío. A sus orillas, los álamos se mecían con hojas brillantes casi plateadas bajo la luz de la mañana. Era un lugar aparte, un santuario de calma en medio de las tierras salvajes. Naira se arrodilló junto al agua y dejó que sus manos la acariciaran. No lloró, pero algo dentro de ella parecía romperse en silencio. Caleb dejó el caballo y se acercó sin invadir su espacio. Este lugar, murmuró ella al fin, fue donde juré que nunca abandonaría a mi hermano. Fue aquí donde mi madre nos escondió la noche que nuestro poblado fue atacado. Ella dijo, mientras recuerdes este río, recordarás quién eres. Caleb escuchó. Había escuchado muchos relatos de dolor, guerras entre tribus, reclamos de tierras, pero este era distinto, era íntimo, era memoria viva. Tu madre. Lograron huir juntas, ¿verdad? Preguntó con cautela. Naira negó lentamente. No. Ella nos cubrió con su cuerpo. Me dijo que corriera, y yo obedecí. Tomé a Sihu. Él apenas era un bebé. Corrí hasta que mis pies sangraron. Cuando regresé al amanecer, su voz tembló. Ya era demasiado tarde. El silencio que siguió no fue vacío. Estuvo lleno de respeto. Caleb se sentó a su lado. No hiciste mal, dijo con voz baja. Escapar no fue cobardía, fue amor. Ella quería que ustedes vivieran. Naira apretó los labios. Pero ahora, mi padre sanguíneo me busca. No solo para recuperarnos, también para vengar lo perdido. Y cuando me encuentre, me obligará a llevar a Sihu de regreso. Aunque eso signifique sangre de ambos lados, Caleb tragó duro. Por primera vez desde que la conocía, comprendió la profundidad de su lucha. Ella no huía de un enemigo, huía de su propio destino. ¿Y si hubiera otra manera?, preguntó. Naira lo miró con una mezcla de tristeza y algo más antiguo. Resignación. Entre nuestros pueblos no existe el otro camino. Tú lo sabes. Tú eres vaquero. Ellos son Apache. Cada uno cree que el otro es enemigo. No hay puente entre nosotros. Caleb miró el agua correr. La corriente era suave en la superficie, pero fuerte bajo ella, como Naira. Puede que no haya un puente, dijo al fin, pero eso no significa que no pueda construirse. Ella lo observó de perfil, estudiándolo. No era una frase vacía. En sus ojos ella vio decisión. Vio a alguien que no se echaba atrás por orgullo ni miedo. ¿Por qué harías eso?, preguntó en un susurro. El viento bajó suave, las hojas se aquietaron. El mundo se quedó suspendido. Caleb respiró lento. Porque cuando tú dijiste que Sihu era tu hermano, lo dijiste como si tu vida ya no te perteneciera más que a él. Y alguien que ama así merece no estar sola. Naira parpadeó. No lloró, pero su silencio ya no era distancia, sino gratitud. Se acercó al río y colocó la mano bajo el agua. Luego extendió la palma hacia Caleb.
Entre mi gente, dijo. Esto es un juramento. Si tú tocas mi mano, te unes a mi camino. Elijas lo que elijas, marcará quién eres. Caleb miró el agua, miró su mano, miró sus ojos y sin dudar, la tomó. El río siguió corriendo, pero sus destinos acababan de detenerse y entrelazarse. El río había sellado algo entre ellos, aunque ninguno lo nombrara en voz alta. Después del juramento, continuaron avanzando hacia el sur buscando un lugar seguro donde descansar. Pero en las llanuras la seguridad era un tesoro raro, y casi siempre tenía dueño. Al caer la tarde, el desierto se volvió naranja profundo, como si el sol estuviera quemando el horizonte antes de esconderse. Caleb y Naira se movían en silencio, atentos a los detalles. Huellas frescas, humo lejano, cualquier cosa que pudiera anunciar peligro. Fue Naira quien se detuvo primero. Sus ojos, entrenados desde la infancia, captaron algo que la mayoría habría pasado por alto. Una columna delgada de humo, subiendo desde detrás de un pequeño barranco. Caleb entrecerró los ojos. «¿Campamento?», susurró. Naira asintió, pero algo en su semblante cambió. No era sorpresa. Era reconocimiento. «Ese humo», murmuró ella. «Usa ramas de mezquite. Las queman lento. Dejan poco olor. Ocultan el campamento, pero mantienen caliente el hierro». Caleb terminó la frase. «Herrería de marcas. Cattle herders. Vaqueros de marca. Y no cualquier vaquero. Marcadores clandestinos. Hombres que robaban ganado y cambiaban las marcas al fuego. El tipo de hombres que no hacían preguntas. El tipo de hombres que disparaban primero». Naira llevó a Sihu más cerca de ella, tensando el brazo alrededor del niño. «No quiero pelear», dijo. «Yo tampoco», respondió Caleb. «Pero si nos ven huyendo, van a pensar que estamos ocultando algo». Y así era. El viento sopló levantando polvo alrededor de ellos. El caballo de Caleb relinchó inquieto. No tenían opción. Caminaron hacia el campamento. El campamento estaba medio oculto en un cuenco de tierra, rodeado de rocas grandes. Había un fuego pequeño, casi invisible, 3 caballos, 2 tiendas improvisadas con lonas viejas, y un hombre sentado en un tronco, afilando un cuchillo con calma. Llevaba un sombrero rojo descolorido por el sol, pero imposible de no notar. El hombre levantó la vista cuando escuchó pasos. Sus ojos eran de un azul casi gris, fríos, analíticos. «Buenas tardes», dijo Caleb, con voz tranquila. «Solo estamos buscando agua y un lugar donde pasar la noche». El hombre del sombrero rojo dejó de afilar la hoja, pero no la guardó. «No todos los caminos son para todos», respondió con un tono lento, arrastrado. «Algunos están hechos para hombres que saben dónde pisan». Sus ojos se deslizaron hacia Naira, y luego hacia el niño. Luego, su lengua pasó lentamente sobre su diente canino, examinando el cuadro como quien evalúa un trato. «Interesante lo que traes contigo», dijo. Naira no bajó la mirada. No retrocedió, como si su miedo se hubiera quedado atrás en el río. Caleb dio un paso ligeramente hacia adelante, sutil, protector. «Si el problema es compartir el fuego», dijo, «no lo necesitamos. Solo seguiremos nuestro camino». El hombre sonrió, una sonrisa lenta, sin calor. «No dije que hubiera problema», respondió. «Solo que todo en estas tierras tiene un precio». Levantó el cuchillo, no como amenaza, como oferta. «El niño», dijo, «¿es tuyo?» El silencio cayó como plomo. Caleb sintió el latido de su corazón en la garganta. Naira respiró hondo. Sus dedos se tensaron sobre el hombro de Sihu. «Sí», respondió Caleb primero, sin titubear. «Es mío». Naira lo miró. No sorpresa, sino algo más profundo. Reconocimiento, lealtad, elección. El hombre del sombrero rojo ladeó la cabeza. «Ah, entonces eres un hombre con algo que perder. Y los hombres que tienen algo que perder son interesantes». Movió la hoja, suave, sin prisa. «Quédense», dijo al fin. «Cena en media hora, yo mismo la prepararé». Pero su sonrisa decía otra cosa. Este hombre no estaba invitando, estaba acechando. Y Caleb y Naira acababan de entrar en su territorio, sin salida fácil, sin volver atrás. El fuego crepitó,
La noche cayó, y el peligro se sentó con ellos. La cena se preparó en silencio. El hombre del sombrero rojo trabajaba sobre el fogón como si estuviera en un ritual. Cuchillo, carne salada, una olla pequeña, fuego bajo y paciente. Cada movimiento era medido. No había ruido que él no hubiera esperado. No había mirada que no estudiara. Caleb y Naira se sentaron cerca, pero no demasiado. El niño dormía contra el pecho de Naira, agotado por el viaje. El caballo de Caleb pastaba cerca del barranco, inquieto, levantando la cabeza cada pocos segundos, como si supiera que algo estaba mal. Naira no apartaba la vista del hombre. No era solo su presencia, era la calma peligrosa, la misma calma que había visto en hombres antes de matar. El hombre habló sin mirarlos. No muchos viajan por estas tierras. Menos aún, con un niño. Muchos mueren aquí también, respondió Caleb, cortés pero firme. El hombre sonrió con la misma lentitud que una serpiente sacando la lengua. Eso es cierto. Sirvió la carne en trozos, repartiendo 2 porciones. Él no comió todavía. Caleb tomó un bocado primero, no porque tuviera hambre, sino por protocolo. Si había veneno, él lo recibiría antes. Así funcionaba el mundo sin ley. Naira esperó su reacción. Luego probó un pedazo pequeño, casi ceremonial. El hombre finalmente se sentó con ellos y clavó el cuchillo en la tierra a su lado. ¿Cómo se llama el niño?, preguntó. Naira habló antes que Caleb. Sihu no dio apellido. No dio explicación, solo el nombre. El hombre alzó una ceja. Nombre Apache. No era una pregunta. Era una acusación. Disfrazada de observación, Naira inhaló. Sus dedos se movieron ligeramente. Un gesto que Caleb ya conocía. Preparación, tensión. Una mujer lista para huir o pelear. Caleb intervino antes de que la conversación se incendiara. Su madre era Apache. Dijo simple. Su padre murió. Yo lo cuido ahora. Un silencio denso cayó sobre el campamento. El hombre bajó la mirada hacia la carne, pero sus ojos no se habían suavizado ni un poco. Los hijos de 2 mundos no suelen sobrevivir mucho tiempo, dijo. Cada bando los ve como traición de sangre. Clavó la mirada en Caleb. ¿Estás listo para morir por él? La pregunta no era retórica. Era un examen. Caleb sostuvo la mirada sin parpadear. Sí. La respuesta fue inmediata. No se pensó. Se sintió. Naira lo miró de reojo. Hubo algo que se quebró en ella. No dolor, no miedo, algo que se abrió. Algo que ella no permitía a nadie. El hombre del sombrero rojo parecía medirlos, como quien decide el precio de un caballo, o la forma correcta de cortar su garganta. Entonces no viajaste con él por accidente. Dijo, tú lo elegiste. Caleb asintió. Lo elegí. El hombre sonrió otra vez, pero esta vez fue diferente. No había malicia abierta. Había comprensión, torcida. Yo también elegí a alguien una vez, murmuró, y lo perdí. Sus dedos tocaron el ala del sombrero rojo. Lo bajó un poco, como quien honra un recuerdo. El viento cambió. Fresco, con olor a humo que no venía del campamento. Naira lo sintió primero. Se levantó, alerta. Hay más fuego, susurró, más cercano. Caleb escuchó. Sí. El rumor de monturas moviéndose. Varios caballos. El hombre del sombrero rojo habló despacio. No son míos, pero no parecía sorprendido. Ni preocupado. Se puso de pie. Tomó el cuchillo del suelo y lo guardó en la bota. Yo les sugeriría que apaguen su fuego, dijo. Si vienen por ustedes, no tienen mucho tiempo. Caleb se levantó también. ¿Y tú? El hombre sonrió como si la respuesta fuera obvia. Yo no corro. Naira tomó a Sihu en brazos. Caleb recogió su rifle. Se prepararon. Porque ahora lo entendieron. No habían tropezado con un enemigo. Habían tropezado con un hombre que ya había perdido todo. Y esos hombres no temen a la muerte. La invitan. La noche se tensó. Las sombras se movieron. Y quienes venían, venían rápido. El sonido llegó primero como un rumor lejano. Un murmullo profundo bajo la tierra. No era viento. No era agua. Era caballos muchos. El hombre del sombrero rojo no se movió. Simplemente se quedó allí, firme, como una piedra que el mundo había olvidado erosionar. Naira, en cambio,
Tomó a Sihu contra su pecho y se deslizó hacia las sombras del barranco. Caleb se colocó a su lado, rifle en mano, respiración lenta. «No dispares primero», susurró Naira. «Si es mi gente, disparar sería declaración de guerra». Caleb no respondió, pero su agarre en el rifle cambió. Estable, contenido, listo. El hombre del sombrero rojo se acercó al borde del campamento y escupió en la tierra. «No son comerciantes», dijo. «No son viajeros. No traen carga. No vienen cansados. Vienen cazando». Las primeras siluetas aparecieron en la cima del barranco. Siluetas negras recortadas contra la luna. Caballos nerviosos. Jinetes en silencio absoluto y al frente, un hombre con trenzas largas adornadas con cuentas y plumas azules. Naira sintió que el mundo se detenía. Su respiración se congeló en su pecho. Su mano tembló. «Es...» Caleb la miró. «¿Tu padre?» Ella no respondió con palabras. Solo cerró los ojos, sí. Era el jefe Apache, el hombre que había perdido un poblado, un hijo, una esposa, y ahora buscaba recuperar lo que quedaba. Naira y Sihu. Los jinetes descendieron como un oleaje de sombras silenciosas. El jefe Apache desmontó primero, sin prisa, sin duda. Sus ojos recorrieron el campamento, miraron el fuego apagado, el caballo de Caleb, el niño dormido. Y luego miraron a Naira. No hubo sorpresa, solo un reconocimiento antiguo, dolor y autoridad entrelazados como cicatrices. «Kinaaji», dijo él, usando su nombre verdadero. La voz era profunda, firme, pero no cruel. Era la voz de un hombre acostumbrado a las decisiones que rompen almas. Naira sintió que su propio nombre la pesaba como una cadena. «Padre», murmuró. El jefe Apache caminó hacia ella, no con furia, con solemnidad, como quien se acerca a un altar. Caleb dio un paso instintivo adelante. El jefe lo vio, y se detuvo. No atacó, no habló, solo midió. Lo estudió como alguien que decide si el hombre frente a él es un enemigo o una prueba enviada por los espíritus. El hombre del sombrero rojo observaba la escena, apoyado en un tronco, como un espectador privilegiado de un drama inevitable. Finalmente, el jefe Apache habló. «Mi hijo está conmigo», dijo, señalando a uno de los jóvenes montados detrás, un chico unos años mayor que Sihu. Fuerte, serio. Sihu, aún medio dormido, levantó la cabeza y lo vio. Hubo un instante de reconocimiento entre hermanos separados por años. Naira sintió que su corazón se desgarraba. Su padre continuó. «Tú no tenías que cargarlo sola. Nunca debiste huir. Tu madre murió para salvarlos, pero tú corriste de mí». Naira tragó duro. «Corrí porque temí que quisieras convertirlo en lo que tú eres», susurró. Un jefe hecho de sangre, un guerrero sin descanso. No quería que su vida fuera guerra. El silencio que siguió fue brutal. El jefe Apache no lo negó. Caleb dio un paso, suave, controlado. «Ella lo protegió», dijo, y lo hizo bien. Los guerreros tensaron sus arcos, se prepararon para la muerte. El jefe levantó una mano. Se detuvieron. «¿Quién eres tú para hablar por lo que no entiendes?», preguntó el jefe. Caleb sostuvo su mirada. «Soy el hombre que eligió quedarse». Naira lo miró. No como quien mira a un aliado. Lo miró como quien encuentra su destino. El jefe Apache vio eso también. Sus ojos cambiaron. Dolor, rabia, amor, padre, jefe, todo mezclado. «Entonces», dijo el jefe, «esto ya no es solo sobre mi hija». Miró a Caleb, miró al hombre del sombrero rojo, miró al niño. Es sobre qué hogar reclama él. Y así quedó claro. La batalla no sería contra flechas, ni rifles, sino contra el derecho de pertenecer. La noche se apretó alrededor de todos ellos, y lo que venía no tenía marcha atrás. El aire estaba quieto, tan quieto que el río parecía sostener el aliento con todos ellos. El jefe Apache se mantuvo frente a su hija, inmóvil, como una montaña que había visto demasiados inviernos. Sihu seguía abrazado al cuello de Naira, medio despierto, medio refugiado en el calor familiar que no comprendía del todo. Caleb, con su rifle bajado pero firme en la mano,
Sabía que una palabra equivocada podía convertir ese momento en sangre. No había espacio para el orgullo. Solo verdad. El jefe habló primero. Naira, mi sangre, mi hija. No vuelvo para arrancarte. Vuelvo porque aún eres parte de mi pueblo. Y él, señaló a Sihu sin dureza, también. Su voz se quebró apenas, como madera vieja bajo demasiados inviernos. Pensé que te había perdido como perdí a tu madre. El viento movió una trenza suya, sopló polvo entre todos. Naira sintió la garganta cerrarse. Padre, susurró, pero no sabía qué más decir. Entonces fue el hombre del sombrero rojo quien habló. Nadie lo esperaba. Si quieren mi consejo, dijo con voz lenta mirando el fuego apagado. Ninguno de ustedes ha venido aquí buscando guerra. El río no mintió. Los juramentos hechos con agua nunca son simples. Los guerreros apaches lo miraron como si hubiera surgido una serpiente parlante. ¿Quién eres tú para hablar de cielos y sangre?, preguntó uno de ellos. El hombre del sombrero rojo se tocó el ala de su sombrero. Solo alguien que perdió lo que ustedes aún pueden salvar. No dio nombres. No dio historia. Pero Naira lo entendió, y Caleb también. El jefe apache se acercó un paso. Sus botas hundieron la tierra suave. Lo que quiero no es arrancarte del mundo que ya elegiste. Lo que quiero es saber si ese mundo te merece. Miró a Caleb fijamente como quien mide el alma a través de la piel. ¿Morirías por ella? Caleb no tardó. ¿Sí? ¿Pero vivirías por ella?, preguntó el jefe. Eso era distinto. Eso era más difícil, porque vivir significa quedarse. Significa cargar con la historia. Significa comprometerse a no huir cuando el mundo se vuelva pesado. Caleb respiró. Si ella me lo pide. Sí. El jefe asintió una sola vez. Bien. Luego se volvió hacia Naira. ¿Y tú, hija mía, qué corazón eliges? ¿El del fuego que te vio nacer, o el del camino que elegiste andar? El silencio fue inmenso, tenso, doloroso. Naira bajó la mirada hacia su hermano. Sihu, aún pequeño para entender palabras, entendía sentimientos. Abrazó más fuerte a su hermana, su frente contra su cuello. Luego Naira levantó el rostro. Yo elijo, ambos. No fue un desafío, fue verdad. Elijo mi pueblo, dijo, pero también elijo a este hombre que caminó conmigo. Elijo al río que me enseñó que puedo ser más que un destino escrito. Elijo criar a Sihu sin guerra en su alma. Su padre cerró los ojos. Ese era el dolor más difícil, renunciar a imponer, aceptar que los hijos crecen. Finalmente, su voz regresó. Entonces ven con nosotros a la montaña roja, dijo, no para quedarte, sino para hablar como familias, para presentarlo a él, para que no se diga que fuiste arrebatada, sino que volviste por tu voluntad. Naira exhaló. Lenta, profunda. Lo haré. Caleb se volvió hacia ella sorprendido, pero sus ojos no eran de duda, eran de compromiso. Si tú vas, dijo él, yo voy. Naira sonrió, apenas, una sonrisa luminosa, una sonrisa que tenía cicatrices. No te dejaría atrás. Vaquero. El hombre del sombrero rojo se alejó del fuego dando la espalda, como si la escena ya no lo necesitara. Mi camino es otro, dijo sin volverse. La próxima vez que se crucen caminos, háganlo con menos fantasmas. Caleb lo llamó. Nunca supe tu nombre. El hombre se detuvo, pero no giró. Tampoco necesitas saberlo. Y siguió caminando, hasta desaparecer bajo la noche. Los guerreros desmontaron, apagaron el campamento, compartieron silencio. Caleb montó su caballo. Naira montó detrás con Sihu entre ellos. Su padre los observó no como jefe, sino como padre. El camino será largo, dijo. Los caminos que valen la pena siempre lo son, respondió Naira. Los caballos empezaron a avanzar. El río quedó atrás. Noche se abrió delante. Aunque no sabían qué esperaría en la montaña roja, sabían que irían juntos y eso era suficiente por ahora.